Ay, Amina! Dada! Hoi. Ay Abri Khan gi masanupi Amina Begum ni. Thokdok sing ado aingonda su thoklam loi haina khanbiru kano. Adubu kaidoraba. Thauna phaba puksel chawani pana. Wakhal thienbi pangal sonbi nupi gi awaba bu khangbi dabana. Aina karamna adong ya awa maisa khangjiram gadagi haibado. Khantaba ngamba puksel chawba thamoina amukta khantaduna yengbi. Ai madu khangdaba nate. Adubu aina matau karamanangi khongulira kadagi haibado angak poine tho. Ado hauji khanglabasi tung. Khanglabagi tung astadi Amina gi nung siraga ipomdagi bir singona khongba muta soso. Bir sing. Ai haksu na ki chanbi miyeng to khawrana ngai jeri bini. Amina. Na ki chanbi miyeng gi marum thunda leijagata bi nangi Amina bu kawbi ganu ko bir. Amina. Nati. Ai wa khalan. Ai nangbu nung sidi. Ai ya sanangonda thambi. Ai wa khalan. Amina. Nangi karamba wakhaldagi nangi thamoibu aduk thuna. Yengo bir sing. Nahagna maitai aduga aina Muslim. Yengo. Nang aigi marakta lairiba sawrba pallasi amukta yengo bir. Nung sibagi maphamdadi pumnamakto are mangaktani. Nang aigi senglaba nung si sena pumnamakse loi namangani Amina. Birasi. Isora matagi kusemdagi waikiba miyoibana karigidamakta khetna handuna nang aigi nung sibabu khangmutakta karigi manghalabani Amina. Birasi. Nahana madamata kawbidri makai. Nahaki Amina samsarasda kuin hinkigani khanbiyuko. Amina. Nahakaiga unakibana mit adudagi na ngasi phawbada wana khangjarlabi nangi Amina bu. Amuk awai pakte langthabiram ko birasi. Amina. Imala. Mayambu taramna oksari ngasi akhoi sida leijariba team si amutang ai saktak jage yet thangna phambiriba sim mayamna khangbiramani tamukulani mayaida lengsin biriba tamosina akhoi ngasi sakhang maikhang najage haina lakjariba mamanyam laba tamoduni aduga ai samak jeke hazari adonga hakhengnana loina jariba tamosi akhoi na unajaning basi akhoi subscriber mayamna unabira oina habi dagi unajabani adubu laibak thibadi aikhoigi ningbasi tamona thungan basi ngamaroi maramdi tamosi bp stroke tawdana na khibadagi tamogi maman yamna bori ke asi aikhoi taba phangoi dore tamogi sak yengbana tana hujikti waisi leitre adu tamosi ai ahanbada sak takjage Abir Khan hai basamang lilado Muslim leisabi Amina Begum amasung kabui leisabi Helena sakhibaduni tamoga khoi maman yamlaba tamogi wari watai mayam ama taningi adu upai silaite adu tamogi ming phawadi khoi tasi tamogi khonjin de khoi tahan na base kanna hona jage ahan bada tamobu khurumjari tamosi mingam sung lepham tang tapi biya gadra tapi Kiam gai mamang lai kiam gai maning lai kai maning lai kai hoi atigi kamogi mingna nobin thongnau jum nobin aina summateng pangsanjare ko tamosi yare pothabira tamo tamogi mamanyam laba wa hai kya se koi tajaning bani mayamna so dum ngai bi bani adu pai se leitre tamona machan pagi kuthangda lamai ani panba ai bachero si pisin beri serol asida tamogi ming leifam apopogi ming district post office police station na chingba ku na yauri tamogi lila falagi matang da su serol sida kum na iri tamosi ahan bada kasar asam amasung tripura da lila se tawrami sanaki billa singdi kaina ahum baiga chandrana samu phaba hari chandra Sari wasak lamhang lai gi singel asini masigi matungda tamosi manipurda halaga manipur gi laroi singa mukpulaga lasi makhata namu yauki maduda sanaki balla singdi samaj gi mingsel kaina pirang ahingba laidhi kombi rei master saheb punchi khongchat halagula wakchingi gulab ijat Abir Khan Mera Thagi Sanare Mihat Pani
Charik pareng aroiba khonjel mangdraba lal apunba kholau matamgi nongban asina singbani aduga tamosi film ani khaksu yaurami haina chirol sida palli film ani adudi lamja pasram amasung yeninga madiligla asini lamja pasram da nupana nupi sarga fatabasingi paw lobugi role ama tamona kumbiki aduga yeninga madiligla dana khungangi ahal amakak saki tamosi aiba masu oirami haina chirol sida hairi tamona ikibasingdi sumang lilada manimukta imongna lande sanagi bhut soikraba khongthang asini aduga tamona ikiba wareng singju haina amakak iki tamona drama amasu iki drama dugi mamingna pirang haina kawi aduga tamosi bo senaba amasu oirami mathangda uriba photo ani sina tamosi wari liba amasu oirami tamona wari libagi photo ni mathangi photo sina tamosi isei su taurami tamona isei taubagi photo ni sina tamona amina sakibagi saktam duni mathangda ulaiba photo mayam sina tamona lila yaringaida namkhiba photo mathang si sum yengminasi masida gip ahum khak leiriba sigi matangda ai haijage ahan bagi medal si nongin film gi yeninga madilikla haiba film dugi release tabu numitta tamoda pibirakpa khudon poni ani subagi maitai nupi saktam utpasina ari anau langdaida haina mingthonba naba chakthek pigi seinomagi thoram amada laikhidraba tamona bana tamoda pibiramba khudon poni ahum subagi ibudok pakhang bagi murti sina kairao assembly constituency gi best retired artist ki appreciation gi gift ni tamogi certificate khasu machanu pana aingonda sinabirai certificate asi soklisimga chamapal humdrama thoida the literary and the cultural organization ji bamna sumangla changdumna bagi mana oina pirakhiba certificate ni certificate asina soklisimga chamapal humdraga mathoida manipuri sumanglila changdamna bada publicity department government of manipur na pibirakpani certificate asina soklisimga chamapal humdraga ni thoida manipur sumanglila changdamna bada publicity department government of manipur na pibirakpani certificate asina lamja pasram yaukibagi narayan sharma na piba sakhang cheni certificate asina khagemba sangit natak kala vidyalay kyamgaina soklisimga chamapan maudraga mapanda pikiba certificate ni certificate asina soklisinga niga tarada anjali cultural academy kongba saudongbungna pikiba certificate ni certificate asina soklisinga niga taramathoida ari anau langdaida haina mingthonba naba chakthek pigi seinomagi thoram amada laikhidraba tamona bana tamoda khusinarakiba certificate ni certificate asina soklisinga niga taramangada ibo yaima award ki yenthokpada manipur state sumanglila council na tamoda pirakpa certificate ni certificate asina soklisinga niga kunithoida manipuri sahitya parishad na lamabam jadumani ningsing thaurumga mari lainana pirakpa certificate ni adudi matang sida tamokula tamonobin amasung ai samakna yengbiba singbu aroi boina khurumjari